Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma n Leqbayel. Ncallah ur ken-yuɣ wara iḍ-agi, akken tceɛlem lpust ad teḥsisem i nnuba. Ncallah tesɛeddam ass lɛali. Bɣiɣ ad ken-sutreɣ tura, acu i ken-izemlilen ad teḥsisem kul lḥad i nnuba-agi? Ɛni tebɣam ad tfehmem abrid n Sidna Ɛisa? Neɣ s uḥettac ay tettḥessisem? Am akken mačči d cwiṭ yid-wen i aɣ-iketben ad testeqsim acu d nnican, d acu d lɣurd-nneɣ mi nesɛedday nnubat-agi. Nekni ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa, nella diɣen d inigan-is deg ddunit. Ssid-nneɣ Lmasiḥ, uqbel ittwarfeɛ ɣer igenni, yenna-yasen i ṭṭulba-s ad ilin d inigan-is di temdint anida zedɣen, yerna ur ḥebbsen ara din, ad ilin d inigan-is deg tmurt-nsen, yerna alamma d ixef n ddunit. Ayɣer ara d-tinim? Acu ɣef i ken-d-yumer Ssid-nwen ad tcehdem fell-as akkagni? Alaxaṭer yiwen wass ad d-yuɣal ɣer ddunit, mkul tiṭ ad twali. S wayen iḍerrun deg ddunit, nessen ass-nni yeqreb. Ass-nni ad nbedd akk zdat Sidna Ɛisa, ad tbeddem zdat-s ula d kunwi, ulama imken tura ur tuminem ara yis. Wid iqablen Sidna Ɛisa d amsellek-nsen, ttusemman ass-agi d tajmaɛt-is deg ddunit. Asmi ara d-yuɣal, ad yawi tajmaɛt-is yid-s ɣer igenni. D lebɣi-nneɣ ad tilim ula d kunwi di tajmaɛt-nni, iwakken mi ara d-yuɣal Ssid-nneɣ, ur iḥekkem ara fell-awen, lameɛna ad teddum yid-neɣ ɣer uxxam n Baba-s, daymi nettɛedday nnubat-agi. Win iqablen lefdi n Sidna Ɛisa, ul-is ittuɣal d tamezduɣt n Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ Ṛebbi. Yenna-yasen Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, ad ken-tekcem tazmert mi ara d-yas Ṛṛuḥ Lqudus fell-awen. S tazmert-nni, yumer-asen, yumer-aɣ-d ula d nekkni ass-agi ad nili d inigan-is. Nekkni i ken-iheddren, kunwi diɣen ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa deg tmurt Leqbayel, nettusemma jmiɛ lebni Ṛebbi, d tajmaɛt-is. Sidna Ɛisa yenna-yas yiwet tikkelt i Ṛṛasul Buṭrus, ad bnuɣ tajmaɛt-iw. Akkagni yexdem seg wass-nni, ama deg Fransa, ama deg Lezzayer, ama deg tmura merra n ddunit. Win ibennun tikwal isefk-as leɛtab. Akka ay ttafen wid ilan d ibennayen n tajmaɛt n lmumnin ar ass-agi. Lameɛna Ssid-nneɣ iǧǧa-yaɣ lweɛd, iqqar, ad bnuɣ tajmaɛt-iw, yerna tewwura n tmezduɣt n lmegtin ur tt-ttɣellibent ara. Aytmaten d tisetmatin deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ccɣel-nwen ur ishil ara, lameɛna ẓewret. Ilit d lɣalbin s yisem win i ken-iḥemmlen, imi ɣur-neɣ ttḥeqqiq s wawal n Ssid-nneɣ, ulac ayen ara ɣ-iferqen yid-s, la tudert, la lmut, la leḥkwam, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen. Di leḥwayeǧ-agi merra, nella d lɣalbin, nerna akkin s win i ɣ-iḥemmlen, Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Kunwi ilan lmumnin n Sidna Ɛisa, ɛni ur tessinem ara lǧettat-nwen d lemqeddes n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-wen? Ur tettilim ara iman-nwen, tettufdam s ssuma tameqqrant, yeɛni s yidammen iɛzizen n Lmasiḥ. Ssid-nwen ittkel fell-awen ad tbennum fell-as, netta ilan d lsas ad tbennum tajmaɛt-is di tmurt. Ur ttaggadet ara, imi ken-iweɛɛed diɣen tewwura n tmezduɣt n lmegtin, ur zmirent ara ad ɣelbent tajmaɛt-nni. Ihi, aytmaten, nṣaḥet, ur ttnezhayet ara. Xeddmet kul ass akter n wakter di lecɣel n Ssid, imi tessnem lxedma-nwen ur tettili wara mebla nnfeɛ deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. I kečč ḥayat-iw d ul-iw, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. Aql-iyi tteddu deffir-k, tteddu deffir-k. Aql-iyi tteddu deffir-k, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa. agellid-iw. S wacu i yettubna uxxam-nwen? Imken s ṭṭub, axir ma yebna s udɣaɣ. Di lebni n Ṛebbi, Sidna Ɛisa yettusemma d adɣaɣ n teɣmert. Nekni s lmumnin-ines yettubnan deg-s, nettusemma d idɣaɣen yeddren. Axxam ur iǧhid ara mebla adɣaɣ n teɣmert. Ur ikemmel ara ma ixuṣṣ-as ala yiwen udɣaɣ. Daymi i ɣ-d-iceggeɛ Ssid-nneɣ ad nqelleb idɣaɣen nniḍen i tajmaɛt-is ɣef lqaɛa, iwakken mi ttujemɛen akk wid merra i d-ittqellib, ad d-yuɣal ad yawi tajmaɛt-is, ad tili yid-s i dayem. Lḥemdullah, ur ittkel ara fell-aɣ ad nqelleb wiyeḍ ala s lfehma-nneɣ. D Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg wul mkul lmumen ittufdan i t-irafqen ɣer wid ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa. D Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-k, ay gma, ara k-irafqen ɣer lǧar-ik i d-ihegga Ṛebbi ad iqabel awal n cchada-inek. Akken i yeḍra zik, akken i yettili lḥal tura. Ḥassiset, ad awen-ɣreɣ ayen ittwaketben ɣef yiwen n ṛṛasel isem-is Filibus. Imeslayen-agi ttwafen di tektabt Ccɣel n Ṛṛusul, tasuret 4, laya 25. Lmelk Ṛebbi yenna-yas i Filibus: "Kker fell-ak, ruḥ ɣer lǧiha n lqebla, deg ubrid-nni lxali yettṣubbun si Bit Lmuqeddes ɣer Ɣaza." Filibus ibda tikli, imlil-d s yiwen Ḥabci, d amexsi n luzir n Kandaka, tagellidt n Ḥebbac. Argaz-nni iruḥ ɣer Bit Lmuqeddes ad iɛbed. Akken yuɣal s axxam, iqqim di tekrust-is, iqqar si tektabt n nnbi Icɛaya, lameɛna ur ifhim ara acu i d-iqqar. Imken illa yiwen deg taddart-ik, ay gma, iqbel tektabt sɣur-neɣ, ur ifhim ara lmeɛna n yimeslayen ittwaketben deg-s. Imken Ṛebbi ad k-irafeq ɣur-s, ad as-tfehmeḍ. Lxatima, Ṛṛuḥ Ṛebbi yenna-yas i Filibus: "Qreb ɣer tekrust-nni, ddu d tama-s." Iruḥ imiren Filibus s tazzla ɣer tekrust, yesla-yas i win iqqimen deg-s iqqar si tektabt n nnbi Icɛaya. "Tfehmeḍ ɛni acu teqqareḍ?" i s-yenna Filibus. "Amek ara fehmeɣ?" i s-iǧaweb wayeḍ, "ma ur yi-tessefhmeḍ ara." Iɛreḍ Filibus imiren ad yerkeb, ad iddu yid-s, ad t-issefhem lektub. Atnaya imeslayen-nni i yeqqar luzir: "Wwin-t am tixsi ɣer lmedbeḥ, am izimer agugam zdat win i t-ittellen. Ur yeldi wara imi-s, di yedles ittwakkes-as lḥeqq. Ma d lǧil-is, wi ara t-iberḥen, imi tudert-is tettwaxdef si lqaɛa?" Luzir imuqel ɣer Filibus s lewhama. "Ini-yi-d, deg leɛnaya-k, ɣef anwa i d-ihedder nnbi, ɣef iman-is neɣ ɣef yiwen nniḍen?" Imiren Filibus ibda s imeslayen-nni n lektub, yeḥka-yas lexbar lɛali ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, illan am izimer-nni yemmuten, ifka idammen-is iwakken ara ifdu wid irkul ara t-iqeblen. Ass-nni, akken i s-ihder Filibus, luzir-nni yumen. Yenna-yas i Filibus: "Imi llan dagi waman, acu i yi-iḥermen ad ttubatiziɣ?" "Ɣas," i s-yenna Filibus, "ma tumneḍ s wul-ik akk." Luzir yenna-yas: "Umneɣ Ɛisa Lmasiḥ d Mmi-s Ṛebbi." Yumer-asen i iqeddacen-is ad ḥebsen takerrust, iṣubb-d netta d Filibus deg waman. Filibus ibatizi-t. Akken tteffɣen seg waman, Ṛṛuḥ Ṛebbi yerfed Filibus syen, luzir ur t-iwala seg imiren, lameɛna itbeɛ abrid-is s lefṛeḥ. Acu ɣef i d-iṣubb luzir-nni ɣer waman ad ittubatiz? D lmital i d-iǧǧa Sidna Ɛisa i wid yumnen yis. Win ittubatizin ad iṣubb deg waman, win i t-ittbatizin ad t-yerr seddaw waman aqerruy-is kullec, ala i kra n ddqayeq qbel ara t-yerfed syen. S wayagi, lmumen iḥeqqeq deg iman-is, icehhed i wiyeḍ belli immut s Lmasiḥ deg lǧiha n ddnub, seg wass-nni idder i Ṛebbi. Ḥessiset i wayen ittwaketben ɣef ddeɛwa-agi di tektabt n Ṛuman, tasuret 6. Nekkni akk ittubatizin deg Ɛisa Lmasiḥ, di lmut-is ay nettubatiz. Nettumḍel yid-s s lbatam di lmut-is, iwakken am akken i d-yeḥya Lmasiḥ deg lmegtin s lɛaḍima n Baba-s, akkagni ula d nekkni ad nelḥu s tudert tajdiṭ. Alaxaṭer ma nemɛacer yid-s s lmut ittemcabin ɣer tin-is, Ad nemɛacer yid-s diɣen s ḥaggu ittemcabin ɣer win-is, imi nessen bunadem-nneɣ aqdim ittuṣelleb yid-s, iwakken ad ttubeṭṭel lǧetta n ddnub. Akken ur nettɣimi ara d aklan n ddnub, alaxaṭer win immuten iffeɣ i ddnub. Ihi, ma nemmut d Lmasiḥ, numen ad nidir yid-s diɣen, imi nessen Lmasiḥ i d-yeḥyan deg lmegtin, ur yettmettat ara tikkelt nniḍen. Lmut ur tesɛi ara maḍi sselṭna fell-as. Alaxaṭer lmut-nni i yemmut, immut i ddnub ḥaca yiwet tikkelt, lameɛna tudert i yedder, i Ṛebbi iwumi yedder. Akkagni, ula d kunwi, ḥesbet iman-nwen temmutem i ddnub, teddrem i Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Atmaten d isetma, tajmaɛt n Sidna Ɛisa ur tettubna ara s uqemmuc kan. Ur ikfi ara ad yini yiwen yumen s Sidna Ɛisa, isefk ad iched f ayagi s lmital i aɣ-d-iǧǧa Sidna Lmasiḥ, uqbel ara d-yuɣal d adɣaɣ iddren, ur nettengugu ara di tajmaɛt n Sidi-s. Ayagi d lwajeb. I kečč, kemmini, tqebleḍ Sidna Ɛisa d tidet? Tuɣeḍ awal-is, tettubatiziḍ neɣ mazal? Ili am luzir-nni. Mi yettubatiz, yekker itbeɛ abrid-is s lefraḥ, alaxaṭer yuɣ awal n Sidi-s. Sidi-k ibɣa ad k-isseǧhed am uẓru, iwakken ara tiliḍ d adɣaɣ yuklalen di lebni n tajmaɛt-is deg tmurt n Leqbayel. Acu ara tǧawbeḍ iḍ-agi? I kečč kan, i kečč kan, ya namsirt, i kečč kan. Wid yesɛeddan nnubat-agi si Monte Carlo bɣan ad ssufɣen yiwet tektabt deg-s ara ttwaketben cchadat n wid yeslan ɣef Sidna Ɛisa tikkelt tamezwarut di nnubat-agi, qeblen-t imiren d amsellek-nsen. Ad ilin cchadat si tmura merra n ddunit. Ɣef wayagi, neɛreḍ-ik, ay gma, ma telliḍ d amasiḥi, ad tceggɛeḍ cchada-inek, kemmini diɣen ay ultma, ɣer Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttagadet ara, ur neqqar ara ismawen-nwen ma ur tebɣam ara. Ihi, ceggeɛ cchada-inek, inem, ɣer Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ceggeɛ-it tura, uqbel ara tettuḍ. Ma d kunwi ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa d amsellek-nwen, nebɣa ad awen-nceggeɛ tektabt deg Inǧil. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s umenni. Llan wid i aɣ-iketben ur nqebbel ara lǧawab, ulamma neqbel tibratin-nwen, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tella yiwet Xduǧa si Burǧ Lkifan, Leḥlu lǧiha n Buzaɣen, Fuḍil diɣen si lǧiha n Draɛ Lmizan. Ncallah tqeblem tura lǧawab-nneɣ d tektabt i awen-nceggeɛ. Dayen ihi iḍ-agi, a wen-ibarek Rebbi, ḥessiset lḥedd i d-iteddun. Azul fell-awen. I kečč kan ay izmer Rebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. I kečč kan ay izmer Rebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. I kečč kan, i kečč kan, ya namsirt, i kečč kan.